Angin kencang membuat sebuah pohon tumbang menimpa satu rumah warga di RT 01 RW 01 Dusun Magemanis Desa Watubaing, Kecamatan Talibura Kabupaten Sika, Jumat 30 Desember 2022 sekitar pukul 7. Menurut pemilik rumah Emmanuel Gesi Kedang, 74, yang juga warga Desa Watubaing, bangunan rumah yang dihuni 6 orang tersebut kini tak lagi bisa ditempati. Bagian atap bangunan pun mengalami kerusakan yang cukup parah. Kejadian tadi pagi jam 7, pohon asam tumbang timpa rumah hingga rusak, rumah tidak bisa ditempati lagi, ujarnya. Hingga saat, Kapolsek Waigete bersama Kepala Pos Polisi Talibura dan personil Koramil 1603-02 Talibura dibantu warga setempat sedang bergotong royong untuk memotong dan menyingkirkan pohon yang tumbang.